gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo. Taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito, dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno, anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto, nārado varasārathī, padumuttaro suddhasāsano, sumedho aggapuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko, dhammadassī tamonudo, siddhattho asamo loke, ṭhito ca varaṃ varo, putto ca varo putto, vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā, vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho, koṇāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno, gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā āsuṃ pītiye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsati me buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettāpālena ca tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsati me buddhe yo naro saraṇaṃ gato kappāni sattasahassāti duggatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Sabbupaddavā anekā antarāyā vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake sattasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyā vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisattasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddharatanatayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena hantvā sabbe upaddavā. Namokārassa tejena vidhimhi tejavā. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devārakkhaṇakāmā. Ye merurāje vasanto santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano yaṃ visaṅkhattaṃ puññasampadaṃ sabbe pitānumodantā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanañca lokañca vuḍḍhī bhavatu sabbadā sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivāre attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanusso vā athito vā duggāto vā pisācato vā kaṇṭukato vā kaṇṭakato vā nāgato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpiacchataracchakyakkhamathaddhayakkhasassamahiṃsarakkhasaninappabhāyato vā nānārogato vā nānā upaddavato vā, ārakkhaṃ gaṇhantu paṭipālanto. Paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave sabbakkantiṃ atiatimaggaṇaṃ manappatthaniyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ yaṃ sampayuttanappaṭivedhaṃ navalokuttara sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantesu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viharaniyaṃ upaṭṭhapetvā koṭisahassesu cakkavāḷesu devatā yaṃ saddaṃ paṭiggaṇhanti yañca vessāmitthaṃ purokamanussādibbasammukhaṃ dibbamangaṃ dibbarantarapesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā mettasubbā mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ tayajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamādhi na tena dhammo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri ekanī yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi paṭipadā aṭṭhaṃ buddhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudinna kiñcāpi so hoti suppamattena matena bhavaṃ aṭṭhārasi idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahassavatthā dassanasampadāya mānaso dhammā mahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sabbadassinā atthi kiñci idha tathūpamattena yāva pāpimamuto ca abhiṭhāni idhambo ekātuṃ idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā uda tathā tassa paṭicchadakā abhāvatā vata tathā esā idampi saṅghe paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe tathā buddhadinne gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe paṭhamaṃ dhammavaraṃ adesayi idampi khamiṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varo varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussānaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatatiṭṭhānaṃ amido etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vituyyaṃ. Masso parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyaṃ. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsati, kappayīti moraparittaṃ. Bojjhaṅgo sacchikaṭato dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, te ca taṃ abhinanditvā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva phāsuvidamātaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca manāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca manāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca manāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalāni. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sakkatvā buddharatanaṃ sakkatvā dhammaratanaṃ sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā sabbe bhayā sabbe rogā vūpasamentu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhito santo sappurisā loke devadhammā tivuccare. Santi pakkhā avañcanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce sate mahaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi sorakaṃ udakaṃ patvā yathā icchāmi saccapāramīti. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāna mahabhāraṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇahaḍaye me. Anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mahāso ānandarāhu Rāhulā Kassapo ca Mahānāmo Upatumbuto Vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno Sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāne guṇākaro. Puṇṇo Aṅgulimālo ca Upālī Nandasīvalī, ime pañca mahātherā nalāṭe mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgame saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca ākāse chadanaṃ seṭṭhassa parivāsajinapālena saṃyutte dhammapākāranti vasato me sakiccena sammāsambuddha pañjare vātapittādi disānathā parisuddhā cupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejena. Jinapañjaramhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jirasaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālitoti. Jayapañjarapaṇṇaragāthā niṭṭhitā. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi. Te parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāsevite bhūte akasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kāmacāritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ parittaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ tittitaṃ rasaṃ ambilalamajjeva sabbabhayāti vinassantu ekadā vīti catu pañca satattādīnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitadānaṃ dadantu te jīvitadānaṃ dadaṃ sadā āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānaṃ yo dadaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samāpeyyāni puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti sabbapāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu dānaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā kante. Atthi uṇhissavijayo niṭṭhito. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyā kāhaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karoti udakaṃ patvā yathā sikhī sacce namo ta esā me saccapāramīti. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭi cariyo vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Devo tapati ādicco rattimācandimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. จบ ญาติโยม ท่านสาธุชน ได้เจริญพระพุทธมนต์สืบโหราจาตา ผ่านตังคลื่นสายออนไลน์ ไปตังคลื่นสีขาว วิทยุชุมชน วิทยุคลื่นสีขาวทุกๆ สถานี ตั้งแต่ภาคเหนือของเฮา ตั้งแต่น่าน ลำปูน ลำปาง เวียงปาน พะเยา เจียงใหม่ เจียงฮาย ให้ได้รับทั่วถึงกันนะ ญาติโยมนะ ก็เป็นอันว่าได้สาธยายมนต์ สูตรมนต์ไปหื้อญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายเรียบร้อยแล้วนะ ขณะนี้ก็มีเวลาปอที่จะอู้จาทักทายปราศรัยช่วงท้ายรายการ ประมาณสัก 8 นาทีนะ 7 นาที 8 นาที ญาติโยมทั้งซุ่มฟังอยู่หรือฟังอยู่ที่ไหน ลองรายงานให้ชื่นใจมาหาหลวงป้อกำเน้อ 081 951 5864 ว่าผู้ใดยังซุ่มฟังรับน้ำมนต์ รายงานมา เอาละสายแรก เจริญพร ไหว้สาเจ้าหลวงป้อ ฟังอยู่เน้อ จากที่ไหน จากบ้านผาเวียง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่านเจ้า โอ้ เวียงสา จังหวัดน่าน ชัดเจนดีเนาะ เจ้า ชัดเจนดีเจ้า โอ้ มนต์สวยเจ้าหลวงป้อ โอ้ ดีโมทนาเน้อ โมทนาขอบคุณ เจ้า อยู่ดีมีสุขเน้อ เจริญพร เจริญพร เจ้า หวัดดี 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 เวียงสา จังหวัดน่านมาแล้ว บอกว่ารับน้ำมนต์แล้วจื้นอกจื้นใจ อ้าว สายต่อไป ญาติโยม สายต่อไป ยังมีเวลาอยู่ อู้จาทักทายปราศรัย ป้อบุญธรรม เจริญพร ครับ ไหว้สาครับ หลวงพ่อ โอ้ ดีละ ฟังอยู่เนาะ เออ ฟังอยู่ครับ พอจดจบอ่ะ ไปงานศพด้วยเนาะ ไปงานศพ ไปโปรดเขาอีกกำ ปิ๊กมา 9 โมงครึ่งพอดี หลวงพ่อมาวันนี้เนาะ มาด้วยตัวเองเนี่ย เออ เอาเสียงไปก่อนเด้อ เอาเสียงไปก่อน ขอบคุณเด้อ ป้อบุญธรรมเด้อ หวัดดีเด้อ เจ้าวันหลวงพ่อมาเมื่อใดก็ได้ เออ นั่นกะ นั่นกะ เออ ขอบคุณเด้อ ป้อบุญธรรมเด้อ ครับ โมทนา ป้อบุญธรรมบ้านปงหนองเวียงป่าเป้า ฟังอยู่เป็นประจำ สายต่อไป เจริญพร ดีวิทยุหน่อยเน้อ เจริญพร จากที่ไหน จากแม่สูนน้อยเจ้า แม่สูนน้อย เจ้า โอ้ ใกล้เนี่ยกะ แม่สูนน้อยเมืองฝางเนี่ยกะ เออ เอาน้ำมนต์ เอาน้ำมนต์เรียบร้อยแล้ว โอ้ ดีกะ ดีกะ สุดยอด สุดยอด เอา เออ ขออยู่เย็นเป็นสุข โอ้ แม่น แม่น เออ อยู่ดีมีสุข มีโชค มีชัยเน้อ อายุมั่นขวัญยืนเน้อ เจ้า แม่หยัง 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 ไหว้สา ไหว้สา แม่อะหยัง จื้อหยัง ชื่อแม่คำแดง แม่คำแดง คำแดง แม่คำแดงบ้านสูน แม่สูนน้อยเน้อ เออ ขอบคุณเน้อแม่เน้อ หวัดดีเน้อ หลวงพ่อมีลากันอยู่รู้หลวงพ่อ เออ นะ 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 อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เน้อ แต่ลงไลน์กัน เออ ดีละ ดีละ โมทนา สายต่อไป เจริญพร ไหว้สาหลวงพ่อ เออ หวัดดีเด้อ จากที่ไหน แม่ศรีปูน บ้านหนองล่อง ลำปางจ้า โอ้ โต แม่ศรีปูน บ้านหนองล่อง ลำปาง ชัดเจนเนาะแม่เนาะ ชัดเจนดี เจียมน้ำมนต์เรียบร้อยแล้ว ได้แล้วก่อ ได้แล้วก่อ เจ้า เจ้า โอ้ ดีแต๊แต๊เนอะ ฮะ เป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณหลาย ขอบคุณหลาย อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เด้อแม่เนอะ แม่ศรีปูนเนอะ เจ้า ไหว้สา อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุ สาธุ เออ อา สายต่อไป ญาติโยม เจริญพร ป้อบุญตัน ไหว้สาพระครู ป้อบุญตัน ครับ ฟังงานเนอะ เออ ชัดเจนก่อบ้านเฮา ชัดเจนดี โอ้ ดีละ ดีละ งานวันนี้ก็ถูกอกถูกใจเขาเข้าใจท่านเนอะ เออ โมทนาสาธุเนอะ กำลังใจนะท่านเนอะ เออ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เนอะ ป้อบุญตันเนอะ ขอบคุณ ขอบคุณ สาธุ สาธุ สายต่อไป ยังมีเวลาอยู่ เจริญพร ไหว้สาเจ้าหลวงพ่อ จากที่ไหน แม่กองแลง แม่กองแลงได้น้ำมนต์ก่อวันนี้ แม่กองแลง ได้จ้า โอ้ ชัดเจนดีเนอะ โอ้ ชัดเจนดี